Tīmata te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o ngā rohe o Mātaatua me Tākitimu āpōpō ki roto o Mauao. Kei reira a Tāmati Waaka tētahi o ngā kanohi o te kapa haka ki Aotearoa nei. E te rangatira Tāmati, tēnā koe e hoa! Nā koe te manahau atu i konei i Tauranga, e whakatikatika ana taku kapa haka ināianei, i tēnei, tēnei mineti tonu. Kei waho koe, kei roto tō kapa. E hoa, hei mua atu i tā tāua kōrero mō te whakataetae kapa haka o Mātaatua Tākitimu, e hoa, he whakataetae nui taioreore anō ka tū a te pō nei New South Wales ki a Queensland State of Origin tuarua. Nā, Tāmati, hei tā Ankara Hēmana Waaka, kaua e pātai ki a koe, ka hē hoki i a koe. Kia ahatia, he aha ō matapae, he aha ō kōrero mō te kēmu a te pō nei? I oma au i te, i oho au i te rima karaka i te ata nei, ā, ka kite au i te, i te hinareti paruparu o Rangi Mātāmua, ā, mauhia ana i runa o te karere. Ā, ka titiro whakaruna ahau ki a Matariki, ka kite au i nā whetū e pūwherowhero mai ana. Nō reira ka riko atu, ā, i a Queensland me pēhea kē atu hoki au e tamariki ana, ko ngā poraka o te tīma hutupōro o Ruatoki, He, he maroon, nō reira kotahi te tīma, kotahi te kapa ki runa, arā, ko Queensland. He hoa, ākene pea, e tika ana tā Hemana ka hē tēnā kōrero i te mea, mōhio ana au ko New South Wales te kapa ka eke panuku a te pō nei. He hoa, heoi anō, ko te tūmanako kia eke panuku tō kapa i roto i te whakataetae kapa haka Ka tīmata nei āpōpō, Mātaatua me Tākitimu, nā, ko koe tētahi kua eke ki te taumata i te tātaki ake i a Te Whānau-a-Apanui te taumata o Te Matatini, me te mōhio iho kei te whakaako koe i tētahi kapa i roto i te whakataetae nei, tēnā, ko wai te kapa, pēhea ana ō rātou wairua, āe rānei e rite ana rātou mō te atamira. Ā, ā, kua roa au e tauawhi ana i ngā kura e rua, taitama tāne, taitama wahine, ā, o Tauranga Moana, he kura auraki ēnei. Ā, nō reira, ā, kua hono atu au ki tērā kura ki te tautoko i ā tātou nā tamariki, ā, i te mea kei te mārama tātou, ā, aua atu i te 70 paehēneti o ā tātou tamariki kai nā kura auraki. Ā, he uaua i te mea, ā, he ruarua noho nā mea e matatau ana ki te reo, ā, ki ngā tikanga, ā, ki te mau poi, ki te mau rākau. Ā, āhua pēnei nei ki ahau, kāre moho i te mau rākau, engari, ā, koinei taku mahi awhi, i awhi i ēnei tamariki i roto i tēnei whakataetae, he whakataetae uaua. Ko te ingoa o te whakataetae nei, ko te Haka a Toi, ā, e uru mai ai a Takitimu waka, ā, a Te Arawa waka, ā, a Tainui waka, i te mea koirā katoa ngā iwi, ā, kai roto i te rohe, i whakataukītia e Muriwai, ā, ko Ngāti Ranginui, ko Ngāi Tai, ā, me Waitaha hoki. Ā, nō reira, ko te Haka a Toi te kaupapa, ā, Kai konei nā toa o te rohe nei te kapa haka o Ruatoki, a te kapa haka o te Wharekura o Mauao, ngā kura Māori. Ā, nō reira he whakataetae nui tēnei. Mm, mm, kare kore, whakataetae nui. I tito koe, oha, i tito koe i ētahi o ngā waiata a ngā kura o Tauranga nei, mēnā rā i tito koe, he aha ngā kaupapa i titoa e koe i roto i ngā waiata nei? Ā, i te mea kei Tauranga te whakataetae i tēnei tau, Ā, ko te whakaeke, ana, he, he whakaaraara pā, ā, mō te pā nunui nei mō Mauao. Ā, engari ko te, ko te wā o Matariki tēnei, me tō tātou nā mōhio anō, ā, kua hoki mahara tātou ki nā mate o te tau, ā, i tēnei wāhanga, ā, o Matariki. Ā, nō reira, ā, otito au ētahi waiata. Ā, ko tētahi, ā, mō te pou, ā, o te mahi mātauranga i roto o Tauranga Moana mō Tame Kuka. Ā, nāna i tū ai te tipuna whare, te kaupapa Māori hoki i Tauranga, te Kura Tama Tāne o Tauranga, nāna hoki i whakatū te wharekura o Mauao. Ā, nō reira, tito au he haka mō tērā toa. Ā, ka waiata hoki mātou, ka whakanui hoki mātou, ā, ētaha o mātou nā kuia whaea i a Te Whēro, ā, ūpoko o te, o te kōhanga reo, anei konei i Tauranga i mate i tēnei tau. E mihi ana ki a koe, Tāmati, he rawe, he rawe koe ki te tito, he rawe koe ki te whakatinana i ngā toi ahurea a Tānerore rāua ko Hinerēhia. Ka mihi ki a koe, i kōrero koe mō Matariki, e aha ana koe mō te wā Matariki a te Paraire, e hoa, kei hea koe, he aha ngā mahi ka mahia e Tāmati Wāka hei te wā o Matariki? Ā, ki taku mōhio, ki taku whakapae, ā, ā, ka noho au, Ka hari au i roto i taku, i taku nōhanga i te mea ka wini a Queensland i te pō nei. Mai, mai anō i te whakatōtangahia o te kākano e Graham Lowe i nā tau o te 90, ā, mai rā anō i tērā wā, kotahi te kapa, ā, e, e, e manawanui ana, manawa tītī, manawa kauika, ā, ko Queensland. Nō reira, ā te ata o te Paraire i te wā e mātirotiro ana te huna ki te rangi, ā, ka noho au ki te whakameremere i te toa o Queensland. E hoa, hei te waenganui pō nei, tērā takiwā o te waenganui pō a te pō nei, ka rere atu he pātuhi i a Te Manahau ki a koe. Kotahi te kupu o te pātuhi nei, hūrō! Hūrō nā te mea kua toa New South Wales, ka hūrō atu ki a koe. Tāmati mihi ana ki a koe e hoa, kua rangatira te karere i a koe me ō kōrero katoa. Tēnā koe e hoa, ngā manaakitanga. Tēnā koe, tēnā koutou.